Nws niam pog tsis nyiam li lauj. Ua zaub ua mov los niam pog tias cov mov nim tawv dhau lawm niam pog noj tsis tau. Haus zaub los niam pog tias twb tsis tso ntsev, tsuag li no es leej twg yuav noj tau. Kib zaub los niam pog hais tias tsam nim laub tag los niam pog nab ntsev txog hauv, yuav muab niam pog las ntsev los yog tias li cas, yuav tso daw npaum no. Niam pog cem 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 ua rau tus muam no kuj tsis paub xav tas li lawm thiab. Xyov yog tim yus tsis zoo los yog tias niam pog tsis nyiam yus. Sij hawm thaum ntawd tus muam no kuj tsis tau paub hais tias tim nws lub xyoo yug es niam pog thiaj tsis nyiam, vim txog qhov hais tias nws yug tau tsov tsov xyoo, ho niam pog tus tub ces yog nyooj xyoo. Nkawd sib yuav tau ib xyoos ces kuj muaj tau ib tug me nyuam. Tab mas tus niam pog no tseem tsis nyiam tus me nyuam hlo li thiab. Hais me nyuam thaum twg ces pheej hu ua tsov tom, tsov tom, tsov tom kav taub. Tus muam no los kuj yog ib tug neeg siab ntev.